El ministerio Jesucristo rompe las cadenas presenta Palabra viva y eficaz. Y da vida a su La palabra de Dios es útil para enseñar, para redarguir, para corregir, para instruir en justicia. En la voz del pastor Luciano Arancibia. Kay paqarinpi hermano kanqa yachakuy Tata Diospaj palabranmanta. Pitataj allin rin Tata Diosmanta t'aqakuspari? Kay yachakuy kanqa hermanos. Yachakuy Tata Diospaj palabranmanta. Pitataj allin rin Tata Diosmanta t'aqakojtari? Entonces yo creo que hermano kay paqarin uj tapukuyta ruwasunchej. Pikunachus Tata Diosmanta t'aqakapunku, llojsipuyta qallarinku. Uj día prometerqanku qhatisqayki, sirvisqayki nispa. Pero uj momento de repente mana cuenta qokuspa, qallarinku hermano t'aqakapuyta Tata Diosmanta. Dejankuña manaña jamuyta congregakoj. Manaña hermano munankuchu orayta. Manaña munankuchu ayunayta. Y al final de cuentas, mundumanta llojsimurqanku, mundullamantaj kutiripunku. Entonces, chaytataj nin Tata Dios, pitataj allin rinman Tata Diosmanta t'aqakuspari? Yo creo que sapojninchis kaypi tapurikusunchej. Kay kikin Tata Dios nerqa kay palabrapi. Kay San Marcos 16, 15 pi nerqa kay Evangelio ukhupi kashan. Jesustaj nerqa riychej ari tukuy kay pachaman Evangeliota willamuychej y tukuy runasman. Y munani qan hermano kawsaqe runamasi, warmi, qhari, wawa, joven, tal vez kuraj tata, kuraj mama, awichito, awichita. Uj día qan nerqanki kay palabrata uyarispa, Señor qhatisqayki, Señor sirvisqayki, imapis kachun, jamunayki ratukama. Pero muchas veces hamun problema, muchas veces hamun dificultad, o muchas veces onqoy jamurpan, o tal vez hermano khaninakuy chayarpamun, o phiñanakuy chayarpamun, o tal vez mal ñawiwan qhawarqosunku, o tal vez ma allintachu saludarqosunku. Y entonces chaysitulla karqa muchas veces de que qan ninaykipaj manaña noqa risajchu iglesiaman porque ajinata niwanku. Si qan ajina kashanki hermano, manaraj de verdad kankichu uj maduro espiritualmente. Manachu cuentata qokunki Jesucristopis hermanos ni maypachachus Evangeliota qhatishajtin, Tata Diosninta qhatishajtin, acaso payta sumaj ñawiwanchu qhawarqanku? Acaso Jesucristonchejta kay jallp'a patapi kashajtin sumajtachu recibirqanku? Acaso allintachu paymanta parlarqanku? Mana. Pero a pesar que runa mana allintachu parlasharqa paypaj, Jesucristo de ninguna manera nerqachu, bueno, kay runas noqata mal ñawiwan qhawashawanku, parlasqayta ma entiendewankuchu, kay jinata nichikushani, thoqaykuwanku. Todavía niwanku imaynatataj uj demonio, uj demoniollatataj qharqonqa. Mana pay chaykunata qhawarispa nerqachu, Señorniy, kunanqa Diosniy, imapaj kachamuwanki kayman, kunanqa ma qhatisqaykichu, ma sirvisqaykichu, ripusaj. Ma nerqachu. De ninguna manera. Pay hermano aguantarqa. Pay muchurqa. Imarayku? Qanta y ñoqata munakuwasqanchisrayku. Kunan qanrí hermano lo misma manera, muchunayki tiyan. Pita munakusqaykirayku, munakuspa Jesucristota, aún almaykita salvanaykirayku, muchuy, aguantay. Chaytataj nerqa Bibliaqa, pichus tukukuy p'unchakama churkita sayanqa, chaymin ari salvasqa kanqa nerqa Jesucristo. Makiykiwan t'allarikuy, simiykiwantaj niy, aleluya. Pi kawsan hermanos, sutinman. Y maychika runas kutiripunku qhepaman. Maychika runa hermano, manaña hermano, Sirvinchu Tata Diosta. De que primer munakuyninpi nerqa qhatisqayki, sirvisqayki. Chayrayku ña qhanisharqani chayamun problemas, o chayamun crítica, insulto. O pi mana makiykita allinta haywarqusunkichu, o pi mal ñawiwan qhawarqusunki. Chayllapaj kasqanki, no creo, hermano. Qan hermano Cristota decidirqanki uj día qhatiyta. Amén, hermanos. Entonces qhawari, kay evangelio ukhullapitaj kashan Tata Dios nisunki, chaytataj nerqa tukuy kamachisman, pi tukuy pastoresman, riychis ari kay evangeliota willamuychis. Kay evangelioqa kashan de que uj día qan prometikurqanki kay evangeliota qhatiyta, sirviyta, riychej nin willamuychej tukuy runaman, kay pachaman, evangeliota willamuychej y tukuy runasman. Yo creo que Tata Dios munan, hermano, tukuy runa qhatikunanta, sirvikunanta Tata Diosta. Pero, ¿sabes qué? Diablopis manallataj munanchu tukuy runa Jesucristota qhatinanta. Diabloqa munan tukuy runa tropezakunanta, munan tukuy runa urmananta. Allinta qhatishaspa urmanaykita, hinaspataj contradicikunayki Tata Diosta. Y chayqa ma walejchu, hermanos. Kunanki charisunchej Bibliasninchejta. Imanintaj kay libro de San Juan hatun kaq taqaynin chunka phishqayuq huch'uy taqaynintaq phishqamanta hasta chunka suqtayuq ch'inininkama ñawirisunchej. Uyarichej kay hinata nin. Jesucristo kay diapi nisunki qanta y ñuqata, hermano. Sichus qan ñuqamanta t'aqakunki chayqa mana allinchu aririsunqa tukuy imapi. Eso es cierto, uyarichej, manaraj leeshanichu. Uyarichej, kay paqarin Tata Dios nisunki. Jesucristo kay diapi nisunki qanta qhari, qanta warmi, wawa, joven, mayqinpis kay. Sichus qan ñuqamanta t'aqakunki chayqa nisunki mana alli allinchu risunqa tukuy imapi. Iskay kaq. Pitataq qankunamanta allin risunkichej ñuqamanta t'aqakuspari? Nispa tapurisunki kay paqarin kay diapi Jesucristo. Yo creo que ni pi runa, ni pi qhari, ni pi warmi niwanqachu, pastor, noqa t'aqakuni Tata Diosmanta sumaq riwan, jamás. Kunitankama ni uj qhari, ni uj warmi chayamunchu, cuando t'aqakun Tata Diosmanta, ni pita ma allin rinchu, hermanos ni. Kunan leerisunchej imanintaj Tata Diospa sutinpi. Munayman chakimanta churarikunaykichejta, disculpe por favor, churarikuychej leerinapaj palabrata. Chakiman churarikuychej, pónganse de pie. Tata Diospa sutinpi, Dios churik sutinpi y Dios Santo Espíritu sutinpi, kay hinata nin Tata Diospaj palabran llajtanman. Noqa uvas sach'aqa kani, qankunataj ramas kankichej. Pillapis noqapi kajqa, noqataj paypi. Y chaymanin ashkhata poqonqaqa. Mana noqawanqa, mana imatapis ruwayta atinkichejchu. Mana noqapi kajqa, rama hina hawaman wikch'usqa kanqa. Ch'akipuqtataq nin hermano chay ramasta tantaspa ninaman enqhaykunqanku q'olachinankupaq. Maypichus nin hermano, versículo 7. Noqapichus nin kallpakunkichej, noqapichus kallpakullankichejpuni. Nisqasniytataq qankunapi nin kanqanku chayqa, tukuy munasqaykichejta mañakuychej, hap'inkichejtaj. Sichus qankuna ashkha poqoyniyuq ramasina kankichej chayqa, tatayqa hatunchasqa kanqa, chaypi yachakunqa yachayniy kasqaykichejta. Imaynatachus Dios tataqa nin noqata munakuwarqa, ajinallatataq noqapis qankunata munakuykichej. Chay munakuyniypi kallpakullaychejpuni. Kamachisqaytachus nin kasunkichej chayqa, munakullaychejpuni, munakuyniykichejqa kallanqapuni. Imaynatachus noqapis tataypaj kamachisqanta kasuni, y munakuyninpitaj kasiani ajinata. Chay imasta niykichej, kusiyniyuq qankunapi kananpaj, kusiyniykichejtaj junt'akunanpaj, nisharqa Tata Dios, tiyarikuychej kay paqarinpi. Kunan atento uyariychis kay palabrata. Tata Dios hermano comparan Maypichus castellanopeqa nin pámpanos. Y también pámpanos significan también, hermano, chay uvas poqoymanta. La vid y pámpanos es la misma palabra. Y también el fruto de la vid, el fruto de la uvas. Entonces, nin hermanos, qankunaqa nin noqa kani nin chay uva sach'a. Jesucristo uj parabolata rijch'anachinata churan para que entiendechinawanchispaj. Noqaqa kay uva sach'a kani. Qankunatajri ramasnin kankichej nin. Amén, hermano. Yo sé que, hermano, qhawari, kaypi kashan uj tallota hap'iyman kaypi. Kaypi kashan, hermano, kay tallo. Kay talloqa representan Jesucristo. Y kay tallo, chay talloman insertasqataq kashan chayqa hojasnin. Noqanchis kanchis kay hojasina, kay talloman insertasqa. Amén, hermano. Y kaytaq qallarin t'ikayta. Y t'ikaspataq qallarinqa imatachus poqonanta poqoyta. Si noqanchis kay maypichus kashan k'ullun raíznin, ¿no? Entonces, kay hojatachus kaymanta urqhupusun chayqa, kay hojaqa qallarinqa ch'akikapuyta. Imajtin, manaña hermano sach'apichu kashan k'askasqa. Ajinallataq noqanchispis, hermanos, cuando allinta qhatikushaspa Tata Diosmanta qallarinchis kay hojajina t'aqakapuyta, kay hojaqa t'aqakapun, hinaspataq qallarin ch'akipuyta, ch'akipuspataq ninaman qallarinchej chhuqaykapuyta. Imashkas cristianos evangélicos ajinata t'aqakapunku kay hojajina allin kashaqtin insertasqa Jesucristoman. Pi kawsan. Entiendenkichu kunan, hermano, manachu? Laduykipi kaqtani amapuni chay uva sach'amanta insertakurqanki chaymantaqa qallarichu t'akakapuyta, t'aqakapuyta. Amén, hermano. Kay hojaqa t'akakapuyta qallarin, entonces qallarin urmapuyta, manaña kasanchu tallunpi. Ichari manachu. Ajinallataq mashkha hermanos manaña kay ukhupichu kashanku, manaña evangeliota munankuchu qhatipuyta, kay hojajina qallarinku t'aqakapuyta y qallarinku ch'akipuyta, y muchas veces wakinkunaqa ch'akipuspa hinapi wañupunqanku y pierdenqanku almankuta y Cristo hamuqtintaq ari chay mama qoshaman ripunanku tiyan. Fuerte aplausos a Cristo Jesús. Ah, ¿entienden que kunan, hermano? Noqa kani uvas sach'aqa nisharqa Tata Dios. Representasarqa chay tallo noqa kani. Qankunataq ramasnin kankichej niwanchis. Amén, hermanos. Pillapis nin noqapi kajqa, noqapi nin chayma ashkhata poqonqa. Entonces, yachanki ñaqa chay sach'itaman palasharqani, kay sach'a cuando qallarin permaneceyta, permaneceyta. Amén, hermano. Porque yakuqa kashallantaq palabra. Y kay sach'a kay t'ikaman kunitan si mana yakuta churasaqchu, kay t'ikaqa qallarinqa ch'akipuyta. Amén, hermanos. Ajinallataq qan, hermano o hermana, si mana kay palabrata hamunkichu, y nitaq congregakunkichu, nitaq ayunankichu, nitaq orankichu, nitaq congregaku hamunkichu, hermano. Rikuwanki, hermanos, qallarinki t'akakapuyta chay hojajina. Amén, hermano. Y mana ch'akinanpaq kay hojasqa, sigue t'ikananpaq, mantienenanchis tiyan yakuta. Y qantaq, hermano, mantienekunayki tiyan de que uj día nirqanki, qatisqayki, sirvisqayki, Señor, aún kay palabrata sapa día mikhuspa. Fuerte aplausos, Iglesia de Cristo. Entonces, ashkhata nin qallarisun poqoyta, mayk'aj, maypachachus noqanchej, mana faltakamusunchu, mana t'aqakusunchu, hamuchun llaki, hamuchun phuti, hamuchun onqoy, hamuchun críticas, hamuchun insulto, imapis kachun, pero noqanchej siguillapuni, hermano, chay sach'aman insertakusunchej. Entonces, hermano, de repente qallarisunchej, hermano, ashkhata poqoyta Tata Diospaj ñawpaqenpi. Hey, allariku, Iglesia de Cristo, aleluya. Y cuando chay hoja akakapun, hermano, chay tallomanta, kay hojaqa Día por día, día por medio, qallarenqa ch'akipuyta. Porque pierdenqa, hermanos, capacidadninta. Tal vez urmaytawan chay ratito q'umirllaraj kanqa. Tardepaj manaña uyampichu kanqa. Q'ayapaqarinpaj astawanña. Hatun minchapaj astawanña. Tinkunki, hermano, semananman. Chay hoja ch'akiponqa, pero kikillampuni sanito kashan. Pero manaña ñawpaj hinachu q'umircito, sinoqa ch'akipacha. Icharí manachu. Muchos cristianos kawsashallankuraj chay hoja hina ch'akipacha. Porque manaña paykuna hamunkuchu ni oraj, ni ayunaj, ni congregaku, ni radio uyarej, ni palabra uyarej. Ch'akipuyta qallarinqa. Chiqachu chayqa manachu. ¿Entienden quichu, hermano? Qharimasi, warmi, ¿entienden quichu? Por supuesto que sí. Kunan kaypi imanintaq. Mana ñuqawanqa mana imatapis atinkichejchu ruwayta. Kay hojita cuando t'akakapun chay tallumanta, matenqachu nimata ruwayta astawan. ¿Sí o no, hermanos? Si kay si kay tallumanta, kay hojita t'akakapun, manaña atinqachu nimata ruwayta. ¿Sí o no? Ahora, si kay hojita, si kay hojita kashan, hermano, dañasqa hina. Atincheja, hermano, kay kayta curayta, kay laditoma pamuspa escochitón apiguchita, entonces kutiringara. Ichari manachu. Y mashkas ajina laq'asqa wari, laq'arpakamun kay. Mashkas kashankichej kay hojajina laq'asqas. Pero sichus qan watejmanta kay hojitata acomodaykunki chaypita hap'iykuchinki escochewan, y sigue payqa qhawari lugarninman churakunqa. ¿Por qué? Porque sigue ch'unqashan tallumanta lo que mawanchus kawsananta. Amén, hermano. Ajinayatataq noqanchis, hermano. Si noqanchis Cristomanta t'aqakapunchej, entonces manaña ari consuminchikchu atiyninta, charayku qallarinchej hojajina ch'akipuyta como iglesia, como qhari, como warmi, como joven, como jovencita, como machorona. Fuerte aplausos, Iglesia de Cristo. Kosachu kashasqa nin, noqanchis allinta qhatikushaqtinchej, Tata Diosmanta t'aqakuy. Kusachu kashan, tapuria, tapuria hermanaykita, kusachu kashan. Mana. Mana kusachu kashan. Mana ñuqawanqa nin, mana imatapis ruwayta atinkichejchu. Eso es cierto. Qhawari. Kay hoja, matinchu nimata ruwayta. Manaña atinchu wayraqtin feliz churarikuyta. ¿Sí o no, hermano? Manaña atinchu nima ruwayta. Kunanoqa tapusqay isqankunata. Cuando Tata Diosmanta t'aqakunkichej, ma atinkichejchu nimata ruwayta, ¿sí o no? Kallpaykiwan matinkichu ruwayta. Fuerzas niykiwan matinkichu nimata ruwayta. ¿Sí o no, hermanos? Uyariway runamasi, uyariway pikunachus a través kay radionicto uyarimushankichej, a través por las redes sociales, maychiqa qankuna t'aqakapunkichej, ama t'aqakuychejchu. Imanintaj versículo 6. Mana noqapi kajqa nin ramajina hawaman wishch'usqa kanqa. Uyariwaychej, kay ramitas qhawari urmapunku. Si kayllapipuni kanqanku, mana qan qallarinkichu, hermano, wishch'uyta. Pero si kay hojita, kay ramitamanta t'akakapun, imata qallarinkichej ruwayta, pichanata hap'inkichej, automáticamente qallarinkichej pichayta y wishch'upuyta. Y q'upaman paspata tal vez upachipunki. Igualito noqanchis, hermano. Charayku kaypi nin, mana noqapi kajqa ramamanta hina hawaman wishch'usqa kanqa. Maychika, hermanos, t'aqakapunkichej, qhipaman kutiripunkichej, igualito kay hojasina, hermanos, hawaman wishch'usqa kankichej Diospaj reinonmanta. Fuerte aplausos, Iglesia de Cristo. Ch'akipojtintaq imata ruwankichej, Chay ramataqa nin tantaspataq mayman apankichis, ninaman enqhaykunkichis y qolachipunkichis chaypi. Igualito. Maychika hermanos t'aqakapunku. Maychika jovencitas, jovencitos t'aqakapunku. Enamoran, enamoramientoman urmaspa. Uj qharirayku, uj warmirayku. Dejanki chay ministerioykita. Dejanki chay obrata apasharqanki allinta. Iqhayarinki chay hoja hina. Allinta chay talluman k'askasqa kashajtiyki, qan kikiyki deshojachakunki. Mana pastorqa nisunkichu urmay, ma pastorqa nisunkichu khuchichakuy, qhenchachakuy, phiñanakuy, maqanakuy nispaqa. Sinoqa qan gustituykita qospa aychaykiman muchas veces hermano qallarinki chay tallumanta, qallarinki Tata Diosmanta t'aqakuyta y urmayta. Ima pasanqa aychaykiwan, almaykiwan? Aychaykeqa hermano jallp'amanta rinqa cementeriopi jallp'aman tukumunqa. Imaynatachus nin Efesios 2.7 jallp'amanta nin kay cuerponchis ruwasqa uj manquero hina. Manqueroqa hermano modonman ruwarqa chay mankata. Y noqanchispis kachis chay manka hina. Y no kay mankamanta dueñotaj karqa Jesucristo. Paytaj layanman hina qharita warmita ruwarqanchej. Para que noqanchis payta sirvinapaj, mana wasanchanapajchu, mana t'aqakunapajchu, Iglesia de Cristo. Fuerte aplausos, Iglesia de Cristo, simiykiwan nispa. Aleluya. Pi kawsan. Astawan fuerzawan pi kawsan. Sutinman. A su nombre le damos gloria. Satanás está. El diablo está. Piatiparqa iglesia. Makiykiwan t'aqllarikuy simiykiwan hatunchay nispa. Aleluya. Mashkastaq kunan hermano t'aqakunkichej ninchis, amén. Makanchu niuj? Imashkastaq kunan mana t'aqakunkichejchu Tata Diosmanta ninchis, amén. T'aqllarikuy nispa, aleluya. Kunan kay palabrat uyarispa marq'arikuyku hermanoykita. Kusachu kashasqa t'aqakuy Tata Diosmanta. Está bonito apartarse del Señor. Está bonito descarriarse del camino del Señor. N-O, no. ¿Sí o no, hermanos? Kayqa palabra ñawpaqanchispi kashan. Tal vez qan hermano uyarimunki radiota y kutirimunki, kutirimuy hermano. Ahora, si tanto qan munanki t'aqarikuyta munaspa t'aqakullay ni. Tumpita si no ritomarimuyllay a ver qué consecuencias te va a suceder. Si tanto munanki munduta, ay, experimentota munani ganarimuyta, si quieres anda a ver. Tus experimentos más caro te va a costar, dile la Biblia, tu chiste te va a costar caro. Ñoqapis uj día nerqani Señorta qhatisqayki sirvisqayki. Nita noqaqa qhepaman kutirisaqchu. Mashka hermanos radionijta niwan, pastor ñawpaqllamanpuni riy, pastor ñawpaqllamanpuni. Pero pikunachus ñawpaqllamanpuni riwanku, paykunata qhepaman kutiripushanku. ¿Cómo es eso? Noqamantaqa mejor kan hermanoy pastor tukuyninchis ñawpaqman rinanchis tiyan eso paytawanña nikushan chayman. A veces ñoqallata y paypaqtaq makanchu nima. ¿Se dan cuenta o no se dan cuenta? A veces chayrayku noqani nipuni noqallachu ñawpaqman risqa chay tukuyninchischu. Ah, pastor tukuyninchis. Ah, chaypaqa qampaqwanña nikushanki. Amén, hermanos. Así que ama t'aqakuychu. Ñaqa nisharqani kay aychaqa jallp'amanta ruwasqa jallp'aman ripunqa ichari manachu. Génesis 3:19 imanintaq. Arí, kay jallp'apatapi kawsashaspaqa jump'i sut'uyta llank'ananchispuni tiyan, ¿sí o no? Imapaj? Sapa día wawasniykiman t'antata apanaykipaj. Mana ninchu Bibliapeqa, sapa día suwaspa apanki wawasniykiman t'antata, mana ninchu, sinoqa jump'isutuyta llank'anayki tiyan. Así que chayrayku joven, uyariway, jovencita, jovencito, tata, mama, wawaykitaqa siempre yachachiypuni trabajayta. Amén. He kawsan. Ahora, chayllapitaj ninchari, wañujtiykeqa kay cuerpoykeqa jallp'amanta, jallp'amanta, jallp'aman tukunki. Kunanta purikusunchis kinsa kaj tapukuyta. Chay sumaj munasqa almaykiri, mayman rinqa? Chay almaykita t'aqakuspa Tata Diosmanta jatun peligroman churashanki. Amén, hermano. Cuando qan karunchakunki Tata Diosmanta t'aqakunki, jatun peligrota churashanki almaykita. Chay almayki kay kay hojasina muntunasqa wisch'usqa kananpajtaj y ninaman choqaykukunanpaj. Ninchari kunanqa manaña tiempo Noejpa tiemponpichu Tata Diosqa parawan castiganqa. Kunanqa nin chay almasta castiganqa, hermano, chay mama qochapi. Chay mama qochaqa, hermano, mana qhampaschu warmi, mana qhampaschu boliviana, boliviano, tukuy munduntipi runas, mana chay mama qochataqa wawasninpaqchu ruwarqa, mana qhampaschu noqapaqchu, sinoqa solamente chay diablopaq ruwarqa, hermanos. Imajtintaj kunan runa rinan tiyan kayman? Mana kay palabrata kasusqanrayku. Chay kay hoja jina qallarinki qantis k'askarakapuyta chay tallumanta, qallarinki t'aqakapuyta Tata Diosmanta. Chay sutin, hermano, wasanchay, negay, urmapuy, t'aqakuy. Chaytataj nin, mana ñoqawanqa mana imatapis atinkichejchu nin ruwayta kay pachapi. Qhasicha ninki kallpayojpis kanki, qhasicha ninki qolqeykapan. No, mana atisunqachu ni may chhiqa qolqeyki, hermano, salvayta chay almaykita chay ñak'arimanta. El único, hermano, atin Jesucristo salvayta. Payta qhati, payta sirvi. Fuerte aplauso, iglesia. Aleluya. Amén, hermanos. Ladoykipi kajtani, kosachu kashasqa t'aqakuy Tata Diosmanta. Kosachu kashasqa karunchakuy. Kosachu kashasqa chay hoja jina chay tallumanta urmapuy. Ah. Chanta imajtin qan piensanki urmapuyta? Ah, es que pastor, urmapuyta piensasani. Imajtin? Es que qosay anchata sufrichiwan. ¿Acaso cuando maypachachus ñoqa kaypi ministeriota uqharishajtin nerqanichu? Ay, hermanos, ma pastor kaymanchu sumaq runa noqamanta parlashan, familiaypis grave chejniku. Nerqanichu? Mana! Porque yachani mana ni mayqen runa atinqachu salvawayta. Uj día llojsimurqani chay manakajyanmanta y kay hoja jinataj qallarerqani inciertakuyta chay talluman. Chay tallutaj karqa Jesucristo. Fuerte aplauso, aleluya. Ladoykipi kajtin, ¿entiendenkichu manachu? Hasta chayta kay tataykeqa yachachisunki. Pero tatayki wasipiri, mamayki wasapiqa, nima yachachisunkichu qhapariyllata, wayk'uykayta, t'aqsaykaylla yachachisunki. Pero kay tatayki espiritualtaj, hermano, almaykimanta phutikuspa kay tukimata yachachisunki. Amén, hermanos. A ver, mashkhastaj noqanchismanta nerqanchis uj día qatisqayki, sirvisqayki palabra uyarispa. Cierto, nerqanki. Romanos capítulo 10, verso 9 al 10 imanintaq leerisun qhawari. Ajinata qan nerqanki. Maypachachus kay ñawpajman murqanki, u radioniqta aceptarqanki, qan kay palabrata uyarispa, u radiota uyarikuspa, qan nerqanki kay jinata. Romanos 10, 9 al 10 imanintaq. Sichus simiykiwan runaspaj uyarisqanta ninki Jesusqa Señor kasqanta, creenkitaj sonqoykipi Dios wañusqamanta payta kawsarichimusqanta chayqa salvasqa kanki. Versículos 10 imanintaq. Runaqa sonqonwan creen Diospaj ñawpaqenpi cheqanpaj qhawasqa kananpaj. Siminwantaj sut'inchan salvasqa kananpaj nin chay runaqa. T'ajllarikuy, ahí está. T'ajllarikuy, t'ajllarikuy nin. Aleluya, aleluya, aleluya. Gloria a Dios, gloria a Dios. En castellano, ¿qué dice? Cuando alguien, hermano, te ha predicado o de repente por la radio, a través por las redes sociales, tú has escuchado esa palabra, entonces, ¿qué has dicho? Yo creo en mi corazón esta palabra. Y como creo esta palabra, quiero entregarme, quiero confesar con mi boca y quiero ahora aclarar que Jesucristo es el único suficiente como mi Salvador de mi vida y de mi alma del ranque. Fuertes aplausos, iglesia de Cristo. Wow, interesante, ¿sí o no, hermanos? Qan uj día, hermano, kay palabrata uyarispa, tal vez callipi, campañaspi, radionijta, sonqoykiman kay palabra chayarqa, y sonqoykiman chayaqtinta, creerqanki chay palabrapi sonqoykipi, y runakuna chawpipita sut'incharqanki de que kasqanta Jesucristo el único Salvadorniyki, ¿sí o no? Simiykiwan qan parlarqanki, sonqoykipi creerqanki y aceptarqanki Jesucristota salvasqa kanaykipaj. Y kunan imajtintaj chay momento kay hojajina, hermanos, kasharqanki hojajina t'aqasqa y chay hojajinata qallarerqanki chay Jesucristoman injertakuyta. Fuerte aplausos a Jesús. Imajtin kunan ña injertasqaña kaspa munanki watejmanta t'aqakuyta. A ver, pikuna kanguis, hermanos, pikunach kanku ingenieros agronomistas. Ahora, pikunach yachanguis, hermano, comparación chay injertowan. Pikunach, hermano, manzana sach'aman injertanguis o frutatataq, ¿no ve? Imaynata poqon, cosatachu manachu. Chayrayku tiyan chay man, chay maypis kan, hermano, que se llama naranja de 7 sabores. ¿No ve? Incierto kashan chay, sumaqtachari poqorin manachu. La doy sumaqtachu poqo manachu. Cuando qan uj sach'aman, uj sach'atataq injertaykunki, uj poqoyta, sumaqtachu poqo manachu. Kutichimaychis, poqonchu manachu. Cuando qan Jesucristoman injertakunki, poqoshankichu allinta. Nichu. ¿Ha? Chayraykucha Bibliaqa nin, sach'ataqa poqoyninpi separankichik. Chay evangelicota, chay predicadorta, chay tatata, chay mamata, riqsinki poqoyninpi, wawasninta rikunki poqoyninpi. Cuando sach'a enxertakun, hermano, luego después poqoyninpi reparakun, ¿sí o no? Uy, cosatapuni kay sach'ataqa inxertaykusqani, sumaqta poqorin. Maypachachus noqanchis, hermano, Jesucristoman aceptarqanchis, inxertakurqanchis. Kunanqa pues, hermano, poqoyniyki kanan tiyan diferente que el mundo. Fuerte aplausos, iglesia. Aleluya. Poqoyniyki kanan tiyan diferente. La doy que katani, mandarashin injertakunkichu qan hoy, carajito parlashanguiraq ni. Mandarashin qan cheqamantach injertakunki, mierdatapis parlashanguiraq. Mandarashin qan injertakunkichu, ñawiykiwanpis uquykarpajina qhawajanki hoy. La doy que katani, la Biblia dice, por nuestros frutos seremos conocidos. Mashkas ovejitas, pastorninku conchanta sumaqtas rimanku. Chaykunaqa manaraq injertakunkuchu Tata Diosman. Chay hojajina t'akasqasllaraq kashanku. Bibliapiqa ninchari, ama pastores niykichejraykuqa rimaychejchu, tutuychejchu. K'amisuqtiykichejpis. Ama imata niychejchu, masmin oraychis, mañaychej. Wakinkunaqa mana ni mana ninita kanchis. Imitatu yaraqunchis, pastor chichito makucha, chichichichichicha. Pecausan. Sotenman. Pecausan, hermanos. Sotenman. Mashkastaq injertakusun cheqamanta chay Tata Dios ninchejman. Mashkastaq cheqamanta, hermanos, Tata Diosman injertakunkichej. Chayqa kashan qhatisqayki, sirvisqayki, imapis kachun tatay. Amén, hermanos. Qan uyarimushawanki radiota, qan uyarimushawanki a través por las redes sociales, qan uj día nerqanki qhatisqayki servisqayki. Qanpaj chay palabra. Sayarimuy, kutirimuy. Ama quedakuychu chaypi. Ama niychu, manaña atiniñachu. Diabloqa maypachachus qhepaman kutirinki, ima nisunkitaj? Amaña kutirichu. Ima uyaykiwan kutirinki? Ima nisunqankutaj? Burlakusunqanku, qhawasasunqanku. Amaña kutirichu. Qanqa ninki, sí. ¿Sabes qué, pastor? Quiero ir, pero algo me protege. Ese algo, ¿sabes qué es? Yo te lo digo, pues, hermano. Te lo voy a decir. P'enqakuni chayayta. Ima nispa yaykusaj? Hermanos, abrazawanqanku, ima nisaj? P'enqaypi rikhurisaj. ¿No ve? Esos son chay parlay kashan diablomanta. Por eso dice, munani kutipuyta, pero pastor manchachikuni, p'enqakuni. Pi kawsan, hermanos? Qhawariy versículo 7 manita. Noqapichus nin kallpakunkichejpuni. Noqapichus kallpakunkichejpuni. Nisqasniytataj qankunapi nin kashan chayqa tukuy munakuyniykichejta nin mañakuychej Tata Diosmanta jap'inkichejta. Ahí está. Sichus qankuna nin noqallapipuni k'askarayankichej injertasqa noqapi creenkichej nin Noqallapipuni kallpakunkichej chayqa nin, tukuy ima munasqaykichejtaqa mañakuychej Tatayman, y paytaj qosonqachej. Fuerte aplausos a Cristo Jesús. Pi kawsan, hermanos? Sutinman. Eso. Qhawariy, cuando kay hojita, hermano, injertakun chay sach'aman, tukuy munasqanta payqa ch'onqarikun, kawsaririn, sí o no, q'omercito. Mana ninchu chay talluqa, oy, ancha qan ch'onqashawanki, mana ninchu. Chari manachu. Kay hojita maypachachu chay talluman k'askaykun, lo que munasqanta consumen chay yakuta. Amén, hermano. Igualito kaypi niwanchis. Sichus qankuna wawasniy kallpakunkichej, noqamanta mana t'aqakunkichejchu. Tukuy ima munasqaykichejta mañakuwaychej. Y qosqaykichejtaj. Y recibinkichejtaj. Ayariquea, gracias, Señor. Versículos 18, maninta. Sichus qankuna nin ashkha poqoyniyuq ramasina kankichej chayqa, imaninta? Tatayqa jatunchasqa kanqa. Ima nisanta? Sichus qankuna nin sumaqta injertakunkichis kay kay talluman nin noqaman nin Jesucristo. Ashkhata poqonkichej. Y noqataj nin kusikusaj. Fuerte aplausos, fuerte, fuerte, fuerte. Aleluya, aleluya. Maychay makis. Simisniykiwan niy pera. Aleluya, gloria a Dios. A ver, noqa tapurisqayki. Maypachachus qan, hermano, chay sach'aman injertaykunki uj sach'atata poqojtinqa ima ninkita? No ve Margarita nirqayki chari sumaq poqonqa kaykunan uquchishayki, no ve. Munasqachu manachu munasqa chay sach'ayki? Ajinallataj cuando qan palabrata uyarinki, uyarispataj poqoyman practicaman churanki, entonces imanin Tata Diosqa kusikun. Chaywan akusichinayki tiyan Tata Diostaqa. Amén. Allinta poqospa, allinta kawsaspa, allinta parlaspa, allinta tukuy imata ruwaspa. Chayraykuchá Tata Diosqa nerqa, tukuy ima ruwanaykitaqa tukuy sonqo allinta ruway, ama runakunapaj jinaqa, sinoqa Señorpaj jina. Qankunaqa yachankichej, porque Señor Jesucristota sirvinkichej. Te kawsan sutinman. Ah, cosachu manachu kashan, hermano. Eso. Chaypi nin, yachakonqa yachachisqasniy kasqaykichejta. Ima nintaj? Kaypi yachakonqa de que qankuna yachachisqasniyta jap'ikusqaykichejta. Ahí está. Ma kashallanchu, hermano, iglesiaman jamuy chukusqaypi uyari. Uy, cosata jaqay pastor predican. Ay. Noqapis munani pay jina predicariyta, antojarichiwan ay. Pero insertakunayki atiyan, hermano, chay sach'aman, chay talluman. ¿Sí o no? Imajtin qan chay uj sach'a sumaq poqorishan ninki. Ucha, kay sach'aykita apakapuyman hoy. Si qan atinki, hermano, insertayta uj sach'amanta igualito qan poqochiy atiwaj, ¿sí o no? Imajtin qan paypata deseashanki, deseay, hermano, Jesucristota. Si cuando qan insertakunki deseaspa Tata Dios, mi hermano, igual noqa jina poqollanguita qampis, hermano. Porque tukuyninchis kashanchis, hermano, wajyasqa allin poqonasta poqonapaj. T'ajllarikuy, Iglesia de Cristo. Chaypi nin yachakunqa yachachisqasniy kasqaykichejta. Amén, hermanos. Chaypi yachakun, ma yachakunchu, hermano. Cuando qan hamurpanki kan, Señor Jesús, Señor Jesús, qhatisqayki, qhatisqayki. Ma chaypichu yachakun, hermano, sirvisqayki, qhatisqayki. Yachakun, hermano. Llakiy hamojtin, phutiy hamojtin, onqoy hamojtin, ima hamojtin, paqa, sigue qhatikushallankipuni. Ma kasunkichu nimata. Perdonanki runa masiykitapis, imatapis parlachu, imatapis nisuchu, imatapis thawtichu. Sigue qanqa perdonallankipuni. Siguellapuni paytapis parlapanki. Chaypi, hermano, rikukun. Pi kawsan sutinman. Excelente. Versículos 9. Imaynatachus nin Dios Tataqa noqata munakuwarqa. Imaynatachus nin Dios Tataqa noqata munakuwarqa. Chayta Jesucristo nishan. Noqatapis Tatayqa munakuwarqa. Ajinallatataj noqapis qankunata munakuykichej nin Jesucristo. Fuerte aplausos, fuerte, fuerte. Aleluya, aleluya. Kaypi interesante kay palabra. Jesús kaypi yachachishan runaman. Na, ¿sabes qué, hermano? Imaynatachus tatay munakuwasqanrayku kachamuwarqa kay mundoman, noqapis ajinallatataj qankunata munakuykichej kay mundopi noqapi creesqaykichejrayku nishawanchis. Amén, hermanos. Ahora, tapurisqaykis ujta. Cuando mira tatan kachaykamurqa kay churinta, ñak'arirqachu manachu? Ñak'arirqachu manachu? Palamuy suerte, ñak'arirqachu manachu? Ahora, cuando qan Jesucristota qhatisqaykipi, ñak'arishankichu manachu? Sí, ñak'arishanchej. Ahora, cuando tatan kachamurqa churinta, thoqaykurqankuchu uyampi manachu? Muchas veces qampis mashkha kutita thoqaykuchikunki, laq'achikunki, tukuy imata nichikunki, ¿sí o no? Imajtin, imajtin nichikunki? Kutichimuy, pero imajtin nichikunki? Imajtin thoqayusunku, imajtintaq chiqnipayasunku, imajtin? Ah, Jesucristota qhatikusqayrayku. Jesucristopis kaypi nin, hermanos, bien clarito. Payta munakusqanchirayku, hermano, ña chay talluman, ña chay Jesucristoman insertakunchikña. Imatapis nisuchunku, imatapis parlachunku, mayk'atapis sutichasuchunku, hermano. Qampa sutiykiqa sutisitus, Zacarías, Juanlla, Lucianolla. Si runa pita sutichasunki, ama chaytaqa kasuychu, porque qanqa sigue Jesucristota munakusqaykirayku qhatillaypuni. Fuerte aplausos, Iglesia de Cristo. Aleluya. Amén, hermanos. Pi kawsan. Ah, imaynatachus nin Diosqa noqata munakuwarqa, ajinallatataj qankunatapis munakuykichej. Chay munakuyniypi nin kallaychejpuni. Ima nin? Chay munakuyniypi qankunaqa kakullaychispuni. Amén, hermano. Día pasanqa, watas pasanqa. Sigue qanqa kakullaypuni, hermano, insertasqa chay sach'aman. Sigue k'askaykuspa Señor Jesucristoman. Onqoy hamuchu, nanay hamuchu. Sigue qanqa k'askaykuy Tata Diosman. Amén. Mejor paywan partipuy, hermano. Pi kawsan sutinman. Onqojtiykiqa amapuni riychu chay brujosman, amapuni chay yatirisman riychu, amapuni hermanitoy ari qhawachikamuychu. Ay, gloriasqa kani nin, ima gloriasqa. Está bien, hermano, doctor man riy, maypachachus hermano Pablopis Timoteo onqoykusqa, Pablotaq nisqa, si mana Tata Dios khuyarikusunkichu, pero chaypaq akashan Lucas, pay doctor, payman riy, paytaq recetasonqa. Eso es bíblico, hermano. Así que, si munanki riyta doctorman, pero mañarikuspa, riy chay doctorman, y Diostaq utilizanqa chay doctorta, imaynatachus Timoteoman recetata qorqa, y chaywantaq aycha cuerponpi sanoyarqa, y siguillarqapuni Cristota. Fuertes aplausos, iglesia. Aleluya. Pi kawsan sutinman. Laduykipi kajtani amapuni riychu chay p'ajpakusmanqa. Si pusasonqanku chayman nin mana phiñarikuy. Cuando qan rinki, hermano, chay p'ajpakusman, chay kuka qhawanasman, chay hampirisman, chay hampiriqa totalmente almaykita qharaykunqa supayman. Amén, hermano. Pi kawsan, hermanos. Chunka kajpi imanintaj? Kamachisniytachus nin kasunkichej chayqa, kaypi sichus qan kay kamachiyta kasunki. Kay kamachisqanpi imanintaj? Mana ñuqawanqa ma atinkichejchu ni imata ruwayta. Kay kamachisqasniytachus qankuna nin, hermano, kasunkichej chayqa, munakullaychejpuni kankichej, munakuynayullajpuni kankichej. Imaynatachus nin noqapis tataypaj kamachisqanta kasuni, munakuyniytaj kashan ajinata. Noqapis nin kunankama kasullanipuni tatayta, ajinallatataj qankunapis noqata kasuwaychej, y chaypitaj kawsakuychej, y kaypitaj tiyakuychej, y chaypitaj qhatiwaychis niwanchis Tata Dios. Pi kawsan, hermanos? Sutinman. Chay imasta niykichej, chay imasta niykichej, kusiyniy qankunapi kananpaj. ¿Sabes qué? Cristowanqa kusisqapuni kasun. Amén, hermanos. Eso. Si qan Tata Diosmanta t'aqakunki, rikunki, hermano. Manaña kusisqachu kanki, imaynatachus pavos no ve qhoñankuta kaykama kacharpamun, ajina purinki, rabiasqa, algo venenasqa ajina purinki. Napaysunqan, buenas tardes. Mikhunatapis no, mikhuy kay, chayman churay. Haku cultoman, mano qallisachu, nosta qankuna riychej. No ve, algo venenasqas. Pi kawsan? Sutinman. Chay imasta niykichej nin, kusiyniyki qankunapi kananpaj, kusiyniykichejtaj junt'achisqa kananpaj. ¿Sabes qué, hermano? Pitataj rinman k'achitu Tata Diosmanta t'aqakuspa? Pita ninman, oh pastor, cuando Diosmanta t'aqakuni sumajta riwan pastor. Negocioypi sumajta. ¿Sabes qué uyariwaychis? Diabloqa uj rato jaywarpasunqa ashkha qolqeta. Pero diablollataj apamunqa onqoyta y diablollataj qosusqanta qhechukapusunqa. Amén. Uyariway kayta. Pero Tata Dioschus qosunqa chaytaqa mana ni pi atisonqachu qhechuyta. Fuerte aplausos. Esa es la diferencia. Aleluya. May makis, may makis, may simisitos nispa. Oh, gloria a Dios. Pi kawsan? Mashkhasta uyarini, hermano, mineros, minerosta. Mashkha kutita niwanku, pastor, ha? Minería manishani llanka. Ah, está bien, hermano. Y noqa siempre ninipuni. Rispaqa amapuni urmankichu, hermano. Ma, pastor, noqaqa fuerte karishani. Está bien. Pasan iskay killa, pasan kinsa killa. O pasan watas. Pastor, oraripuway. Ch'isi ch'allarqayku kumpiraykusqani. Imashkaspata chay sucede? Pastor, allin ganashani. Mashkha hermanospata, hermano, chay jallp'as urmaykorqa chaypa, hermano, chakisninkuta pierdenku. Tukuy chay minapi llank'asqanku qolqe malcansanchu. Hasta wasisninkuta vendepunku. Hasta autosninkuta vendepuyta qallarinku. Rikhurinku q'ala. Chayrayku noqa niyki, lo que imatachus diablo qosonqa, diablollataj qhechukapusunqa. Pero lo que imatachus Tata Dios qosonqa, ni pi supay atisonqachu qhechuyta. Porque nin palabranpi chayta, mío es la plata, dice Jehová de los ejércitos. Noqaypata qori, noqaypata qolqe nin, sumaj atiyniyoj Tata Diosninchej. T'ajllarikuy. Así que, ima kumpiratataj ruwananchis tiyan noqanchis qolqeta jap'inapaj? Amataj t'aqakuychu Tata Diosmanta. Ima nerqankitaj qan primeritupi orachiwaj kankichis, sí o no? Pastor, autituta munayku, ah? Chaywanqa tukuy familia jamusajku, mana faltarikuspa congregaku. Killanman, iskay semananman Tata Dios auto qosunkichej. Maytaj kunan chay autowan? Killata jamurpankichej, kunanrí manaña jamunkichejchu. Laduykipi kajta ni parece qanta nishasunki. Kanchis convenencieros. Imatinchejchu noqanchis munayninchejman Tata Diosta manejayta. ¿Sí o no? Si Tata Dios qosorqa, entonces Bibliaqa imaninta, kapuyniykiwan noqa imatachus qorqayki, chaywan a fiel noqata qhatiway, e astawan astawan nin, noqa qanta bendecisqayki. Fuerte aplausos, iglesia. Aleluya. Pero ¿sabes qué? Manutaraqta orqomunki bancoman, ninataq cultuman hamunkichu. Imaynata paganki? ¿Cómo vas a pagar? Ahí está. Primeritupiqa allillanta ganarqukusharqanki. Uy, pastor, cosa kashas autopi llank'akuna. Claro, fiel kasharqanki, hamurqanki familiaykiwan, sí o no? Diezmotapis qopurqanki, sí o no? Pero alcanzazo kunanri, Diosmanta t'aqakunki, hasta donde dedicaykukunki, hermano, llank'anaman. Ni siquiera bancoykipaq alcanzankichu, sí o no? ¿Sí o no? ¿A quién de ustedes les va a ir, dice la Biblia, separados de mí? Pitata qankunata allin risunqachej ñuqamanta t'aqakuspa. ¿Ah? Mucho cuidado los que están faltándose mucho. Vamos a orar al Señor, vas a ver cómo van a llegar y van a dar sus testimonios. Muchos los que no están viniendo a congregarse, cuidado con la vara, con el chicote de Dios. Mucho cuidado, te está advirtiendo con esta palabra el mismo Dios. No te está maldiciendo tu pastor. El pastor de los pastores te dice, si tú te apartas, ya no vienes a congregarte, nada te va a ir bien. Mucho cuidado, hermano, con el chicote de Dios. Pecausan sutinman. Ah, mucho cuidado, pikunach t'aqakushankichej. Clarito, ¿no? Biblia acá, clarito, hermanos. Mana chinkapusunchu ni mayman. Qhawariysi, hermano, chay diamanta pacha hasta kunita noqa matata Diosman kacharikunichu. Ni hayk'aq nisaq, ay, kunanqa makan ni t'antallaypis, kunan makanchu ni siquiera wayra bolsillo kani. Ay, no, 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 no. ¿Sabes qué Biblia maninta? Sichus qan waway noqamanta, cheqamanta hap'ikuwanki chayqa, mañakuway tukuy ima munasqaykita y ñuqataq qusqayki. ¿Ah? ¿Quién vive? A su nombre. Dile a tu hermano que está en tu lado, Dios no falla. Nosotros lo que fallamos, dile. Dios no falla, nosotros lo fallamos. Por lo que fallamos, lo cerramos las puertas. No le eches la culpa al pastor, no le eches la culpa a Dios, échate la culpa a ti mismo, porque tú no estás poniendo a la práctica lo que algo tú estás aprendiendo, Iglesia de Cristo. Punto 2. Jesucristo niwanchej. Mana noqanchejchu paytaqa ajllakurqanchej. Mana chayqa pay noqanchejta ajllakuarqanchej imapaj. Qatinanchejpaj, sirvinanchejpaj. Fuerte aplausos a Cristo Jesús. Makis, makis, makis. Mana noqanchejchu, hermano, Tata Dios ajllakurqanchej. Pay más bien qanta noqata ajllakuarqanchej imapaj. Payta qatinapaj, payta sirvinapaj. A su nombre le damos gloria al Gloria al Hijo, gloria al Espíritu Santo, Jesucristo, donde Imapajtaj Tata Dios wajyakususqa. Payta qatinapaj nin. Imapajtaj Tata Dios wajyakususqa. Mashkastaj kunan qatinkichej. T'ajllarikuy nispa, aleluya. Versículos 16 imanintaj. Mana qankunachu ajllakuwarqankichej. Astawanqa noqa ajllakurqaykichej. Churarqaykichejtaj. Churarqaykichejtaj nin. Wiñay rinaykichejpaj. Poqoyniyuq ramasina kanaykichejpaj. Chay poqoyniykichejtataj kapusunaykichejpaj. Chanta tukuy ima sutiypi Dios tataman mañakusqaykichejta payqa qosunqachis. Ahí está. Imanita kaypi. Mana qankunachu noqata ajllakurqankichis nin Tata Dios. Al contrario, noqa qankunata nin ajllakurqaykichis, wajyakurqaykichis. Imapaj nin noqata qatinawaykichejpaj. Noqata sirvinawaykichejpaj. Mana noqachu kayman, hermano, wajyakuykichej. Nitaq wasiykitachu sapadilla tocamurqaykichis. Qatillaya. No. Uyariwaychis kayta obreros, predicajkuna. Culto familiares no qharikuna. Jamás yo les he llamado. Jamás he venido a tocar sus puertas de ustedes. Así que no me digan, pastor, kay obrata saqepusqayki makisniykiman. Munaspaqa saqepuy Tata Diosman, porque no, kan contratota ruwarqanki Tata Dioswan. Mana ñoqawanchu. Amén, hermanos. Igualito qankuna, hermanos. Yo de ninguna manera les he venido a buscar. Hakulla, sirvinalla, ya pues, hakulla, Eudinga, tocan puenque, teclado, ya pues, jamás. Tata Dios qankunata wajyakusurqanchis. Abraza hermanoykita ni, Tata Dios wajyakuwasqanchis. Abraza, abraza. Tata Dios qanta ñuqata wajyakuwasqanchis. Imapaq ni, allinta poqonapaq. Payta sirvinapaq. Payta qhatinapaq. Payta yupaychanapaq. Payta hatunchanapaq. Yupaychay makiykiwan simiykiwantaq glorificay nispa. Aleluya. Ahora tal vez mashkas. T'aqakuqkuna kashankis hermanos, machakuy, porque Tata Dios man t'aqapunsi mat. Machakuyman kutiripunsi, ¿no? Carajo, ya. Wakinkuna t'aqapunkis, oh, mujeriego. Chay p'usqu aychapi sat'irayanki. Wakinkunaqa Tata Diosmanta t'aqakapunkichej. Tusunaman qokapunkichej, ¿sí o no? ¿Sí o no? Wakinkunaqa Tata Diosmanta t'aqakunkichej. Imaynatachus chay burruq sikin q'omer pacha kukakullapi tunkushanku. Mashkas qankuna Tata Diosmanta t'aqakunkichej. Chay Volvo chimenea hina q'osñirishankichej. Que manaña sirvinchu motornin kikillan. Dile, dile, pucha, te está hablando, dile, este pastor es grave. Mashkas hermano, t'aqakalpuspa, makanakupi karishanki, mata carajo, no vaya acá ni el único. ¿Sí o no? Mashkas warmis t'aqakuspa Tata Diosmanta, waj qhariwantaq entregaykukushankichis, ¿quieres? Mashkas Tata Diosmanta t'aqakuspa hermano, suwakuyman nishankichis, taqulqita suwakuytawan kusirikushanki. Mashkas Tata Diosmanta t'aqakuspa hermano, machaykuspa violankichej carcelpi kunanqa mullpashankichej chay mullpa k'aspi hina. Pitataq noqamanta t'aqakuspa allin risunkichej Tata Dios ninki paqarinpi. Pitataq allin risunkichej nisunki Tata Dios noqamanta t'aqakuspa. Allinta qhatikushaqtiyki, allinta sirviwashaqtiyki waway. Qan ñuqamanta qhipaman kutirinki nisunki. Mashkas t'aqakuspa chay amigo fielmanta, kay amigo del mundo constituyukunki. Oh, mis amigos valen, amigos niyki. Tata Diosmanta t'aqakuspa mashkas machasqas autowan tropellachikunkichej. Kunantaq piernaykita pierdinki kashanki hermano wañuypatapi hermanos niy terapia intensivapi. ¿Dónde están tus amigos que tanto tenías? Yo te presento el único fiel amigo que es Jesucristo, que nunca te dejará, que nunca te desamparará, a pesar de tus errores, a pesar que tú lo has dado espalda al Señor. Él te llama en esta mañana, te dice: vengan a mí todos los que estáis cargados y trabajados, yo les haré descansar, dice aquel Jesucristo amoroso, aquel Jesucristo fiel amigo verdadero. Fuerte aplausos, aleluya. Santo. Ese es cierto, nia, ese es cierto. Mashkas t'aqakuspa Tata Diosmanta matrimonioykichis qallarishan destruykuyta. Primera Corintios, perdón, segunda de Corintios capítulo 6, verso 17, verso 18, kaywan tukusaj. Chayrayku nillantaq Jesucristo. Llojsimuychej paykunaj chawpinkumanta, si urmarqanki chayqa, t'aqakuychej, amataj llankhaychejchu ch'ichipaj qhawasqa imasta, noqataj jap'ikapusqaykichej. Noqaqa qankunaj tataykichej kasaj, qankunataj churisniy kankichej, ususiyniytaj kankichej, nispa nin tukuy atiyniyoj Jesucristo kay paqarinpi. T'ajllarikuy, Iglesia de Cristo. Aleluya. A ver, tukuy kallpaykiwan, a su nombre le damos. Satanás está. Mashkhastaj hermanos Tata Diosmanta mana t'aqakunkichejchu. T'ajllarikuyniy, aleluya. Ima nisunki kay paqarin Tata Dios waway? Seqan ñoqamanta t'aqakunki nisunki. Llojsimuy chay chawpimanta. Llojsimuy maypichá rikukunki chaymanta. Amaña llankhaychu chay mana kajkunata nisunki. Y noqata rejsikapusqayki wawaypaj jina. Qankuna kankichej niwanchis wawasniy, ususisniy. Noqataj kunanmanta kasaj Diosniyki qanpata nisunki Jesucristo. Sayarimuy hermano onqosqa. Sayarimuy hermanay qan urmapunki. Ñak'arishanki chaypi. ¿Acaso chay nanayniykita chay amigoyki apaysisunkichu? T'aqakapusqaykirayku Tata Diosmanta. Nanayta cuerpoykipi apashan. ¿Acaso chay sumaj amigosniyki atisunkichu yanapasuyta? ¿Acaso nisunkichu, Oscarcito, noqa kunan día apaysisqayki kay nanayniykita? Nadie puede llevar, hermano, el dolor que tú estás llevando. Solamente tiene amigos, amigos cuando tienes plata. Amigos tienes cuando eres borracho. Amigo tienes cuando estás metido en la drogadicción, en el alcoholismo, en el mujeriego. Pero cuando te pasa algo, tus amigos se constituyen enemigos tuyos. Pero aquel amigo que es fiel y verdadero nunca te desambona, nunca te va a dejar. De eso, amigo, tienes que estar enamorado. Ese amigo tienes que tener todos los días de tu vida, querido hermano, querido joven, querido Iglesia de Cristo, querido que me estás escuchando en la radio. Eso es su nombre, es el Rey de Reyes y Señor de Señores, es Jesucristo. Fuerte aplausos, Iglesia del Señor. Kayta noqa niyta munayki, hermano. Ama t'aqakuychu Tata Diosmanta. Si qan t'aqakunki chayqa kutirimuy. Kutirimuy. Tata Dios wajyasasunki. Dejay chay mana kajkunata ruwashanki chaykunata. Escapamuy, hamuy kay Tata Diosta qhati, kay tantakuna yupaychana wasiman. Hamuy, kurimuy Tata Diospaj yanninman. Qanta niyki kay paqarinpi pikunachus kay wayra simita uyarimunkichej a través kay redes sociales niqta. Qanta nisunki kay paqarinpi munasqa qharimasi, runamasi, boliviano, boliviana, kashanki internacional, kay palabra, se qan t'aqakapurqanki, se qan hermano llojsipurqanki chayanmanta, kutirimuy Tata Diosman, dejay chay tukuy ima ruwanata, kutirimuy Tata Diosman, y Tata Diostaj hermano, dispuesto kashan, hampisunanpaj, haych'asunanpaj, y watejmanta rejsikapusunanpaj, qhatiy chay kawsaj Señorta, hamuy Tata Diospaj makinman. Fuerte aplausos. Tal vez qan hamunki por primera vez. ¿Quieres aceptar a Cristo? Ven. No endurezques tu corazón. No digas mañana pasado. No digas pasado mañana. Pasado mañana puede ser tarde. Tal vez qan allinta qhatikushaspa mana kajkunata ruwaj sayaykurqanki. Pasamuy kay ñawpaman, arreglay chay vidaykita. Kay momento se qan radiodicto uyarimushanki. Igualito qonqorikuy, arrepientekuy, reconciliakuy Tata Diospaj ñawpaqenpi.